Уыимӕ ма нӕ республикӕ ахицӕн сты панкратионӕй ерыстӕ дӕр. Турниры фыццаг бон фембӕлдысты 8 азӕй 15 азмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм хъӕбысхӕцджытӕ. Дыккаг бон та хуыздӕры ном хӕссыныл архайдтой 16 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсментӕ. Ӕдыппӕтӕй 200 адӕймагӕй фылдӕр нӕ республикӕйы алы районӕй дӕр. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕмбырд кӕндзысты ацы спорты хуызы иугонд командӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Панкратион нӕ республикӕйы хӕрзӕрӕджы парахат кӕнын райдыдта. Бӕлвырддӕр та ӕртӕ азы размӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ цӕгатирыстойнаг спортсментӕ бацархайдтой алыхуызон ерысты. Се хсӕн ныридӕгӕн ис Уӕрӕсейы ӕмӕ Европӕйы чемпионтӕ. Иугонд командӕ куы сбӕрӕг кӕнӕм, уӕд архайдзыстӕм Цӕгат Кавказы ерысты, стӕй ма Уӕрӕсейы дӕр. Ацы спорты хуызы фӕсивӕд сӕхи хуыздӕр ӕвдисынц. Уый та ууыл дзурӕг, ӕмӕ тренертӕ сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕнынц. Иумӕйагӕй ӕнтыстдзинӕдтӕм тырнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый хорз у. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм, тренировкӕтӕ кӕнӕм. Арӕх афтӕ рауайы, ӕмӕ хъыг дарддӕр баййафӕм. Ӕнӕ уымӕй куыд? Ныр фӕнд кӕнӕм дарддӕр Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты бацархайын, уый фӕстӕ та Уӕрӕсейы чемпионат. Цӕгат Кавказы ерыстӕ уыдзысты февралы, Уӕрӕсейы къӕпхӕн та мартъийы.